Jakhong niphai 23 arni All Party Hills Leaders Conference asong pen Karbi Anglong ahempi Diphu arongsopi KASA athengno along kachesong padopon. Kachesongpon alamthe lake All Party Hills Leaders Conference asong japo atum pen kepachini ke Diphu town keparlo angkang along non kecharibom asorkar atum municipal akilik padode pensi ad hoc committee pangnidet. Laso alam langdam pulote constitution aron karkan asonsi BJP asorkar atum pemandetlo. Lasi prapjin pen municipal kilik constitution aron ateng pen padovek nangji pusi kachesong along klam along pen lamthe pachiniponlo. La-anchot kalisi Sixth Schedule alongri along ke konamana akhei atum aphan longle peklongle pu chinilo aphi Karbi Anglong Autonomous Council keja atum thedung thedung a-company jasemet Adani, Ambani aphan longle pek lake chokche. Lasi lahai a-company aphan peklongle pusi sodak pen pachinipon. Lapen Karbi Anglong arat akar-inei Hemprek kangthim det keja aron along ketok Article 244A prapjin pen pechun nangji puta kehang pedopon. Inglong aso alongle bang nangkithi adim antame pejok serak nangji, la-anchot kalisi Karbi Anglong along solar aphan dim klong peklongle pu lason pho akemang aputhak kepachunji aphan dharna kangni pen kachesong padopon. Town Committee aron lapen municipal aron ateng pen ke ningkan kethom aphrang ateng ke de hala non law along ketok ateng ke ningkan kethom ana, isi a-committee, town committee ba municipal keseng along kedo along. Non la aphi ningkan pho pebatlo pusi pusita netum aron theklonglelang labang ke. Sita jongsi ningkan pholo pusita non ningkan pho ta par-etlo. Ningkan kep ta kali thupo lo, ne pil ne election pedodedetlo. La apotsi netum la election pedovek nangji pu. La kahoklo pisunlo. Pisun netum kapisun ingtungtepiklo. Seta APHLC pensi kapisun chot kali, APHLC pensi netum expel nangkoklo alangliphan. Alangli hala, amen pu nangkoklo. Tuliram Ronghang kehai pen ta chingvaidam pusi pu. Amethang ta nangchethan he. Amethang ta nangchethanlo. Kadokave angno ta chethanlo, neli angno ta nangchethanlo. Chingvaidam lapen ke, APHLC a-president lar nangji pu ta campaign selamlo. Labang ke neli pu-an important, NOA, neliphan nanglar tame labang ke neli thangta pupe. Seta, kaprek a-party ta kaselamji pu. Lason ta klem pusi pu. Lapen chuning hala August 20 arni chuning procession kedo ta alangli monit atum aphan telephone pen pu varet nangdunri pu lapu jo. Lason videt. Amatsi nang sabotage dundet. Lahei akam klembom amatsi anke non ke itum karjulong hala Tuliram abang ipu non amat ke nang APHLC along le dodunbom ra hadak le pini ne klembom non, pini ne mane chinilo de, pini ne ko pini ne ke thangta kalilo kaphere meme abang ke. Lapu jo klembom non, anke mo aphi ke election nangphan nangpehaipo pusi kipu pu. An lapu pulote netum abang phere memelo. Lama si bihai hedetlo, lapu jo. Lam ke pu, Nanglitum lake democracy abang ke kipiphuklo. Lasi democracy kapiphuk abang ke nelitum APHLC atum kaike pen tame nelitum chedondunde. Alanglitum election kipi ke lake isi basic rule lo lake. Democracy aphan jongsi alangtum aman pi, democracy aphan jongsi alangtum inghonduk pulote latum election abang kipivek nangji apotlo. Tebonta non ke alangtum town committee election kipi haihedet pen apot nelitum ningduklo. Rat atum tame ningduklo. Lasi alanglitum aphan nelitum demand ke lahelo. Prapjin pen town committee election abang ke latum biserak nangji pusi nelitum demand ke lahelo. Town committee along latum ad hoc committee senglo, labangso ad hoc committee keseng along ta latum bang sirkep ke ponong abang ke bang throksi abang ke non tribal aphan kipidet abang ke nelitum ningduklo. Kopilo? Plain district along aron si latum ke non ka-follow. Plain district along aron latum ka-follow ke Sixth Schedule ke nangne pu aphan si latum non keklem. Jongsi Sixth Schedule ang nangne, Sixth Schedule aphan latum langseletpik pulote pini MP keman, CEM keman, MLA keman, MAC keman ta la Sixth Schedule ajakong pen. Sixth Schedule jongsi alangtum nangne pulote pini chirjan enon alanglitum. Tu abang ke tangka maha le ave pu alangli jongsi ningje pusita la lam kejoilo ta. Athema Interaction program kebiji aphan, mass joining kebiji aphan, elong long a-program along avenai sita dak ke nangli lakh ingkoi ra pho, lakh thomkep, lapen nani nani abang ke lakh krepho ingkoi ke khoros nangkoi, la-an padam nangkoi. Pulo tangte, nelitum kalakha dun abang ke kadokave pangrum thu-etlo pulo tangte dak ke kuti pho throk tangka ke dak dam-etlo. Te kopi apotsi dak town committee a-election kebiji aphan rat atum alanglitum alangli methang ajakong kachepherangji aphan halaso avarsai kepiji aphan kopi apotsi council atum election abang bi-un-edetlo. Ahokpet abang ke tangka kave apot ta kali, arve jangvaret pu apot ta kali, ahokpet abang ke non chinilo rongsopi kedo-an adim along abang ke monit atum kacharli kamatha pangching mijor atum si kedo apot alanglitum abang ke BJP atum keklem kedam kamatha kechokche kelele an ke checharun thailo. Lasi non abang ke non amat jongsi election bi pulo tangte BJP aphan ke kekroikredetji angring abang ke thi-ulo. Halaso apotsi non abang ke ad hoc committee sengdetlo. News report, Karbi Anglong Live.